Umroh. Karena umroh nèka bâdâ sè ngokomin wajib. Umroh sè umroh wajib nyamana. Mon umroh kedua berarti umroh sunnah. Kan bâdâ sè nèka kan? Èngghi bâdâ sè nèka. Empèyan wajib, andi' pèssè kaangghuy ghânèka? Yâ torè. Ta' andi', jhâ' mangkat. Ai, ghi' korang apa rèya? Ghi' sala. Bâdâ ghânjhârân, ghi, sè sapadân bân hajji bân umroh. Bâdâ, yâ. Masjid ponapa, Bib? Al-Ma'mur. Ah, yâ, Al-Ma'mur. Dâ' remma, solat sobbhu kantong, yâ. Jhâ' toron marè abhâjâng sobbhu, ngajhi Qur'an. Sampè' matahari tèngghi satombhâk. Sella matahari tèngghi satombhâk, sampèyan ampon bâ solat sonnat duwâ' raka'at. Solat sonnat isyraq duwâ' raka'at. Aduha padâ. Ghânèka molè sampèyan ollè ghânjhârân hajji, umroh, samporna, samporna, samporna. Kèng jhâ' sajârâi. Dhâggi' pas kalowar, "Wah, saè, Pak Ji." Wah, aro ellu' ghâllu. Aro kita hajji, Ji. Hah, èngghi, Ka'? Heeh. Mon ghânèka ta' bisa sampèyan, noro' ghuru, can Bilal ghuru. Dâ' remma, can? Bahwa Jum'at nèka hijjul fuqara wal masakin. Hajjina orèng fakir, hajjina orèng mèskèn. Bâbâ kawal mangkat. Polana hajji plus, pas noro' Jum'at plus. Hajji plus, mangkat mudi molè kadâ'. Pas bâdâ Jum'at, Jum'at plus kèya. Mangkadhâ mudi, molè kadâ'. Mon? Wis, paham, mon? Torè. Nèka, ghâjâ' mangkèn kompol sareng Habib. Nèka ghulâ ta' toman kennal ka empèyan. Mangkèn la tarètan ampon. Mangkèn la ta' tao ka nyamana. Jhâ' èngghi ghulâ ta' tanya tong-settong. Bilâ sè molèya ghulâ. Kèng mon mangkèn nèka malarat sè acampo tong-settong ampon. Malarat pon ta' èpakompol nga' nèka, betul? Bâdâ Doktor Abdullah Nasyi Ulwan sè ngarang kètab Tarbiyatul Auladi fil Islam, kassa. Sala sèttong manfaatta walima orèng amat-salameddhân nè, malè apolong. Nèka belum tanto nyapa kabbhi nèka. Kèng ta' noddu'a padâ ta' tao kèya. Belum tanto nyapa kabbhi. Kèng apolong mangkèn, makè pagghun ta' nyapa. Kèng rata-rata ta' nyapa nèka bânnè urusan tahajjud. Pagghun urusan dhunnya. Mon urusan tahajjud ghulâ ghi' ta' toman mangghi. Arapa bân ma' ta' nyapa ka kaka'an? Tahajjuddhâ bânnya'an bân engko'. Adâ'. Adâ'. Arapa bân ma' ta' nyapa? Qur'anna ro mon ngatammaghi bânnya'an bân engko'. Adâ'. Bân arapa ma' ta' nyapa? Tang sangkolan èpatampes bân duwâ'. Mon ghânèka, bâdâ. Bâdâ tadâ'? Sepuh, ma' ngoca' bânnya'. Padahal ko' ghun mancèng. Berarti jhât sara ongghur. Dhâddhi ghulâ mangkèn sakalangkong ka Habib Bakir. Ghulâ dijadikan sèttong, apa sih, angghep ro motivator. Dhâri na' orèng akompol, ghulâ dhâddhi motivator mangkèn. Sakalangkong dhâr mèlo ghânjhârânna Habib. Mèlè ta' èghâdhibi Habib, yâ. Ta' mèlo aku dhâggi'. Mangkèn nèka sè lucu napa? Sè lucu, rè. Bânnya' na'-kana' ta' tao ka nyamana eppa'na. Ghulâ atanya ka santrè roma, kadhâng atanya ghulâ ka santrè, las-kelas, bâdâ kelas SD, kelas 5, kelas 6. Karna santrè compo' nèka bânnya' nè'-kènè'en. Èngghi. Eppa'na bân embu'na pèsa, sabâ' è roma. Bâ iyâ kan pondhugghâ ghulâ kan pondhuk BPJS, ghi. Iyâ kan mon ta' majâr kan BPJS, ghi. Kan BPJS. Iyâ mon atanya kualitas jhâ' la BPJS. Jhâ' ghighiri makè kualitas seadanya rèken rowa. Iyâ jhâ' la BPJS, enggak. Wah. BPJS. Dhâddhi compo' panèka Anu, ya, ta' padâ bân fasilitas anu, jâ' rèng BPJS kèya. Ollè kamma, sampèyan? Ya, lè-ngallè kennengngan dâ' iyâ, iyâ. Jadi, mangkèn ghâllu. Nè'-kènè' ghuru tanya'aghi bân ghulâ, "Kamu dari mana, Nak?" "Dari Surabaya." "Siapa namanya?" Wah, bânnè nyama aslina rowa, panggilna rowa, Iin. "Iin siapa?" "Ya, Iin." Ya, jhâ' na'-kana' kènè'. Kan ghulâ kèya kan sè sala, kan. "Iin." "Oh, ya sudah, Iin. Iin punya ayah?" "Iya, ada." "Di mana sekarang, Nak?" "Ndak tahu." Bo, bo, bo. Bo, bo, bo. Ada dâ' emma la eppa'an dâ' janggu. Ndak tahu itu. Aduh, aduh, aduh. "Namanya siapa, Nak?" "Ndak tahu." Sènga' ndak tahu, ndak tahu, kedhu, kedhu, kedhu. Mon lebbi dâri tello' nèka kan berarti kènèng ghâbây studi kasus sudah. Ghulâ lebbi dâri tello' nèka atanya ka santrè nèka. Ta' lakè', ta' binè', lebbi dâri tello'. Berarti kan ghâbây studi kasus, ya. Arèya bahaya mon kapan dhibi' tang. Mangkana mon nyambi habaib nèka rata-rata hafal sampè' ka attas. Hafal sampè'. Ghulâ nèka Muhammad Bakir, Ki Musleh. Abah kaulâ nèka Abdullah, abana Abdullah, kaènto Alawi, abana Alawi, terro ka attas. Hafal. Mon kita, sapa nyamana bân-bân? Arèya jhâ' ros-terrossaghi, kè. Wah, di-budina ghu'-lagghu' pas ngoca', "Ah, jhâ' Fatihah ta' kèra taporop, jhâ'. Ko' mon ngoca' Fatihah dâ' ka rèng towa kaulâ, rèng towa duwâ' kaulâ, ta' kèra pas tacoro' ka rèng towa duwâ'na tatangghâ kowa." Arèya kal-akalna orèng sè ta' apal ka nyamana eppa'na, gitu. Ini, tolong, tolong. Padahal, maaf ya, maaf ya. Nabi itu memerintah kita. Kalau ndak keliru, hadis ini riwayat Imam At-Tirmidzi, kalau ndak keliru, mohon maaf kalau salah. Tapi hadis ini kuat. Nabi ini bukan hanya memerintah kita belajar tentang ilmu agama. Bagaimana cara sholat, bagaimana cara zakat, bagaimana cara haji, bagaimana cara puasa. Bukan hanya itu yang diperintah oleh Nabi. Tapi belajar kepada ilmu nasab diperintah. "Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum." Itu perintah Nabi, loh. Belajarlah kalian tentang nasab-nasab kalian. Sapa nyamana eppa'na, andi' tarètan bârâmpa eppa'na, sapa nyamana embu'na, andi' tarètan bârâmpa embu'na. Malè tao ghâlâ-bâlâna. Dâgghi' tabra'an, ka sapopona ta' tao. Atokar-atokar, pas teppa' ka sapopona. Otabâ, maaf, maaf, dhuri abidhâ entar ka kobhurrâ eppa'na, pas enga' è TikTok rowa. La karè nangès, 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 kembhâng la karè ter-ter, pas tacorok bânnè kobhurrâ eppa'na. Pas ètemmo rèng towa, "Ma' nangès jârèya bâ'na, kerrong ka eppa' ghulâ, Om." "Bânnè jârèya kobhurrâ, wah." Pas petthok nè pentong mesti nènga, "Ma' ta' lo'-bolo', Om, bâ'na." Iyâ, dimma bâdâ kobhurân sè lo' ngabâlâ? Mayu. Bhender. Hati-hati, loh. Sekarang ini bânnya' nga' nèka, mon. Lah, nèka bisa saos marèn nèka, bisa saos. Nèka tatemmo bân sapopona sè ta' toman tatemmo. Tatemmo è molodhân, yâ. Bisa ta' toman tapangghi bân majâdin, pas tapangghi marèn. Bisa bhâi nemmo bhisan è molodhân marèn. Iyâ. Ana'na bâ'na rowa sè mondhuk è Sokaraja, kellas bârâmpa, lè? Apa mahasiswi la, para', jhâ' rong-rong para' skripsi, apa tang dhi' S2 la. Yâ. Oh, nèng bâ'na lakè', wah, iyâ, tang dhi' bâ'na binè. Dâri mon, oh, iyâ, iyâ. Mayu manabi sanna, iyâ, iyâ, sih. Ternyata dia punya cerita, kan. Para' dhâddhi lakè binè kèng ta' èsetujuin. Dhâddhi engko' bân bâ'na ta' dhâddhi pola mè' ana' sè dhâddhi. Iyâ. Dua kopa. Pola, ro. Barokah nèka kennengnganna. Barokah. Mon la tao kabâlâ pas jân cinta, betul? Iyâ bâlâ jhâ' lè-pèlè sè ta' andi' bân sè